Sinneraq suli qaangerneqanngilaq. Andrew Pallip. Tassa Russeq perialerpoq. Aajuna Jamaliminngaanniit pissanganarpoq. Oqinnerusumik pissittaraluarunik tupiloortaratik taalersuussagaluarpoq. Qangali russit taamatut pissittaaseqarput, tupiloorlutik pissipiloorlutik qummut. Tung, tung, tung. Eqarnartumik kisianni sakkortuumik. Tassami misiginartoq soorlu naamik tunnguusoq soorlu. Taamatut eqqarsarneraluartoq pisseqqaarneraninngaanniit kisianni ila timersuutigigamikku taakku russit. Immaqa taamatut periuseq sungiusimallugu pisarpaat. Soorlu taanna eksplosion atorlugu. Ja. Soorlu aamma Nius nukissuit takusinnaavugut iluinnarsiorpasittoq. Ala balancetik tigullaqqippaa uppileraluarnerminni. Soorlu uppigaat takugaluarparsi kisianni tassa ajunngilluinnartumik annappaa. Tassa pissanganartuunut pivugut. Ja. Allaanngilaq aamma nunaqqataassuaraat tamaat. Suu. Inerneqartussaq tassa qanilliartuaarput kingullerpaaq immaqa tullia aajuna periarpasilerpoq kingullerpaajunngikkunik. Taamaalilluni inerneri kingusinnerusukkut tusartikkumaarpaat, dommeriumiittut. Pissanganarluinnarpullu. Imaat kingullermik portussutsit taageramigit centimeter kingulliit taanngitsoortaqattaaramigit neriuppunga oqaatigilerinikki centimeteritai, meteritai ilanngullugu oqaatigiumaaraat. Ila oqaqattaarami feet atorlugit. Feet atoramigit taava centimeter taanngitsoortaqattaarami ujaminneqattaarnerani ajunngikkiartoq. Siulliit ajunngikkiartoq. Tassa avitseqatigiittarpugut oqaatsitsinnik soorlu tuluttut, nunarmiutut kalaallisullu sapinngisamik nutseriniarsaasarpugut maanngaanniit, nerrivimminngaanniit. Aamma isersimasut utoqqaat kalaallit paasitinniarlugit, siullertukuk. Tassa taama nutserisarpugut. Tassa dommerip ajoraa siulleq. Marloriarmat tutuk. Allorarmat. Marloriallormat. Into. Tassa angutinni triple jumpinik naammassineqarpoq, dommerit piiarpaat unammiffiit atortui. Tassa dommerit misissussavaat takunerpaamik pissinnikuttat naggataatigut misissoreerinikkit suaarutigineqarumaarput kikkut etsinngornersut, toonngornersut, trenngornersullu tamarmillu taaneqarlutik qanoq takutigisumik pississimanersut. Taava massakkut pausilaannguaqassapput. Ja. Pauserallariarluta piareersarneqassapput makku tukkagassat. Men and senior ladies triple jump. Taakkua pianigiarput angutit angajulliit arnallu triple jump-mi qiggiartartut. Taava massakkut qujanaq, uterfigeqqikkumaarpassi Alaskan high kickimik. Tassa siulliussappunga arnat inuusuttut, angutit inuusuttullu. Taava taakku kissassernerat nalaani, piareersarnerat nalaani uterfigeqqikkumaarpassi qujanaq. Ilaalin. Isiginnaalaariartalik. Arnallu inersimasut triple jumpimik pissaartartut taava tullinnguutissooq unammissutissaat Alaskan high kick. Tassa piareersalaannguarpata inuusuttut angutit arnallu unammillutik aallartissapput. Pisseqattaarlutik aallartissapput. Tukeriaaqattaarlutik. Athletes, can I get some help pulling the tape off the floor for the sledge jump, please? The big start line, and there's some tape connecting the kind of like the badminton sidelines here. It'd be greatly appreciated. Junior female Alaskan high kick. Come on down and see Elizabeth. Junior female Alaskan high kick. Come on down and see Elizabeth. She's just gonna check you in, make sure you're here. Junior boys, Alaskan high kick. Come on down and see Michelle. You're on the door side. Junior boys, Alaskan high kick. Come on down to Michelle's side. She'll get you checked in, please. Jammer's not here, but she'll be here. Oh, I'm like, oh, okay. He's first. Jordan. Sarah? Sarah. Okay. Your four. Sarah. Austin. Your fifth. Emily. Emily King. You're in line number 7, number 6. Olivia? Grace? Rita? Rita? Dora? Dora. Okay. Yvonne, she'll be after Nunavik. Yeah. Madison? Yeah. Hannah? Faye? Sorry if I don't pronounce it. Alexandria? Ria? Agnes? Agnes is not here, she's on her way. Okay, she's after Bria. You're Bria? Tyler? You're Tyler? Sorry. Robin? Chantel? I guess. Ivory? Ivory? Tell her she's after. Terry? Yeah. After Alaska. After Ivory? Ivory, yeah. You second last now. Здесь снимете, да? I think you're right around here somewhere. Dora's after Rita. Autumn. Did you see Autumn going back? Okay. Okay. I'm free. I'm Central. Alaskan high kick for junior athletes. We're gonna do warm-up rounds first. Okay, for the junior boys and junior girls will be doing the warm-up high kicking, which is Alaskan high kick. It's a warm-up round right now. Taakku angutillu arnallu makkunneqqaat uuttorautinialermata uuttorarnialiit pigeqqaartinnatik arnat maani makkukkut illutik helminni talerpinni angutit maani illutik. Takusinnaasasi Dukes Alaskan high kick aallartilerpaat, angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat. Aallartissassiortut aallartilerpaat. She was just right there. Right there. Yeah, she's right there. So the boys have started their warm-up round. Yeah, you're right after Ivory. Ladies will be getting started here in just a minute or two. Finish checking in the ladies. The boys are warming up at 4 feet 6 inches. The ladies will be warming up at 4 feet. Once they finish their warm-up round, our boys will raise the ball to 5 feet for the actual starting height. Our ladies, once they finish their warm-up round, will go to 4 feet 6 inches. This is the Alaskan high kick. Athletes get three attempts per height to try to kick the ball. They also get 3 minutes per kick to make that attempt. Athletes hold their opposite foot, either right hand to left foot or left hand to right foot. When they hold their foot, they can hold underneath at the ball of their foot or over the top across the ball of their foot. They cannot hold the middle of their foot or the heel or the toes. They must maintain that grip of the foot the whole way through the kick. Their free hand is placed flat on the floor. They are not allowed to be on their fingertips or bridged, and they are not allowed to be on a closed fist. They must be flat on the floor. They then thrust their body up, pushing with their free leg, holding onto their opposite foot, strike the target with their free foot. Has to be their foot, not their shin or ankle. They can strike it on the way up or way down. After they strike the target, that free foot comes back down. They must maintain balance and control. They cannot let their bum hit the floor. They cannot let their holding foot hit the floor or their knee. And their hand has to stay in place, their balancing hand. After they land, they must take off and land in front of their body. They are not allowed to rotate all the way over. So they have to take off and land in front of their body. They can't hop around to maintain their balance after they kick. Okay, ladies, we're gonna go over the rules real quick. I know Sam just went over them. One hand behind you, opposite foot, grab. Has to be the ball of the foot. Top or the bottom. Cannot be the instep or the heel or the toes. Has to be the top by the ball of the foot. Either side. You can take off from the floor, or you can start here and then go up. After you kick the ball, make sure you land on your kicking foot. Keep your balance before your bottom touches the floor. After you kick, you can hop around to keep your balance. Any questions, girls? Allie? Flat hand only. Flat hand only. Yes. Yes. Yep. Hej. Tassa takusinnaavarsi niviarsiaqqanilu nukappiaqqanilu Alaskan high kickimi unamminerit aallartingajalerput. Nassuiaappaa massakkut arnani inuusuttuneeqqani ileertassanersoq, aamma mikrofonikkut nassuiaateqqammerpaat inatsisissaq innersoq massakkut. Nalinginnaasukuluugami. nalinginnaasukuluugami, tassani Alaskan high kickimi inatsisit allanngoqattaartut. Taava AWG tamaasa allanngortarpoq. Oqaatigisinnaavara allanngortartoq. Kisianni tunngaviusumik imaappoq. Assap aappaanni, assaq iluarisarpaarsisinnaasoq soorlu isikkamik. Illuatungaa soorlu saamimmik paarsiniaraanni talerpiata tungaa isiga paarissooq. Taava talerpimmi paarsiniaraanni saami isigaa paarissooq. Taava paarsinngitsoq tunngassooq natermut ituma tamaat tunngalluni. Taava qummut pisseriarnermi isigak tukeriaasussaq, nateq qimappagi periarnermi ataatsimik naleqassooq. Taava qummut periarnermi nivingaseq eqqoriarneqassooq. Taava uterini tukkaanni kaajallalluni tuttoqaqqusaanngilaq timip sammivia taanna 180 grader iluanut tussooq. Imatut kaajallataqqusaanngillat. Angutini napasartuni arnaniluunniit arlaannik takuneqarsinnaajumaarput, qanoq tuttariaaseqarnersut. Napanerup nalaani ajornarnerpaasarami tunniarnissaq. Taava aamma taanna portussuseq inermut ataatsimut pingasoriarluni periarnermik periarfissaqartarpoq. Taava siullermeernermi periarneq, qanoq, siullermeernermi periarneq pointeqarnerpaalluni. Taava massakkut kissassernermi aamma takuneqarsinnaavoq arnani inuusuttuni nassuiaateqattaaraat qanoq iliorluni pitsaanerpaasanersoq, taava taamaasilluni ilikkapallattarput. Ilikkapallattarput qanoq tukersissanerlutik. It looked like our junior boys have started their competition rounds. I think our ladies are still warming up. Taava angutini inuusuttuni kissasserlutik naammassereeramik aallartipput. Angutini inuusuttut kissasserfigivaat 1 meter 37, taava massakkut aallartiffigivaat 1 meter 52. Taava arnani inuusuttuni kissasserput massakkut 1 meter 22-mi. Aallartikkumaapput 1 meter 37. Taanna Alaskan high kicki periataarnermut atorneqartarpoq. Taanna periataarneq soorlu mannissarnermi innamiilluni mannissarneq nakkarnissamut piareersimanissaq, soorlu nakkariarteraanni arlaannik sugaanni isiga ikiorsiillugu arlaannik imminut annariarsinnaanermut illersuutaatigaluni pinnguaataa massakkut. Aamma malugineqarsinnaasoq inissaq annertuumik atorneqarneq ajorpoq. Soorlu eqqarsaatigigaanni timersuutit arlallit, eqqarsartarfik una tamaat atorsinnaasarpaat, soorlu håndboldertik, basketboldertik arsaatulluunniit, qanoruna. Inni annertuukuluup atortarpaat, taava uku inuit pinnguaataanni pinnguaatigineqartut una tunngavik kisimi naammassinnaapajaartarpoq. Taava tamakku aamma takuneqarsinnaapput, issinnerata, perlunnerata nalaani imminut aliikkusersornerup nalaani uumaniarnissaminut pinnguaatinngortitsillutik atuisarnerat. Tassa Alaskan high kickimik aamma ateqarpoq, tusaaneqarsinnaavoq Alaskaminngaanneersoq. Aamma tassani takuneqarsinnaanngoreerpoq, tamakkortartut, tassami sungiusimannillutik taakkuninnga pinnguartartut, kikkeerrannersut, nalersarnersut imaluunniit aatsaat misiliinersut. Taava aamma Atigippoq suli taanna. Kiminngaanniilluunniit ikiorneqarsinnaaneq. Ikiorneqarneq dommerininngaanniit annertuumik tunniunneqarsinnaanngilaq kisianni siunnersorneri amerlasuut atorneqarsinnaapput. Taava kisianni annerpaaq siunnersuutit sungiusaasut nunaqatillu taava nalinginnaasukuluusarpoq ingappoq inersimasuni tamarmik iluminni ikioqatigiippallattartut. Dommerininngaanniit ikiortinneq annerpaaq pisarpoq, kissasserneq nalaani periarneq. Taava periarnermi taava takuneqarsinnaasarami iluarsisassat pitsanngortaasinnaasut aallartikkunik ingerlaqqissinnaanermut atugassaat. Tassa iperartissaanngilaat isigak paarisaq. Aatsaat niviarsiaqqani arnani inuusuttuni misiliisup, kissassernermi misiliisup, tukersinermini isigak paarisani iperaramiuk oqarfigivaat iperassanngilakka misileeqippoq massakkut iluatsillugu iperarnagu. Angutini inuusuttuni massakkut ingerlanneqarpoq 1 meter 52. Ajornartinneqallattaasut takusinnaavara. Ataasiinnaanngitsoq unammeqataanerminngaanniit peereersoq. Malinnaagisannik takusinnaavara. Tassa massakkunaasiit kisimiissagama imaassinnaasoq portussutsit malinnaavigisakka takusinnaanngeriasaarikka soorlu sumut killinnersut, qullaqqissimaneraat imaluunniit naamik, taava qullarinikku sumut killinnersut taanna ajusaarutigivara. Tassa sapinngisamik taannartaa eqqumaffiginiassavara. Tassani periarnermi timip inissisimaffia apeqqutaasukuluusarpoq. Soorlu pukkinnerata nalaanni assaq tunngasoq natermut, ateqqissaanniissinnaanngilaq, ima, nivingasip ateqqissaanniissinnaanngilaq. Taava niu tukersisoq ungasippallaasagami. Taava portusiartornerani assaq natermut tunngasoq, qanoruna, nivingasip ataanut piartortussaavoq qummut timi aallaqattaalertussaagami. Taava kivitassaapput uppatit isigaq qummut kivillugu. Timeq qummut sannikartillugu sukkasuumillu tukersineq. Tukersineq kigaappallaarpat, timi ammut aallareernikoq isigai aatsaat tukerseriartussaagami. Taamaakkami qummut tukerseriarnermi timi qummooqqanerani isikkat sukkasuumik, niu isigarlu sukkasuumik tukerseriarini timi qummuarnerpaaffissaaniikkuni. Taava tukersineq tassa portunerpaaffissaani tikinneqarsinnaalluni. Taanna meeqqanit imaluunniit inuusuttuni malinnarnerpaavoq angutini arnanilu sungiussisimasut aamma taanna nalunngilaat. Kalaallit Nunaanni unammeqataasoq Jens Pavia Markussen perialerpoq. 1 meter 52 siullernerlugu perialerlugu. Massakkut arnani inuusuttuni unamminerit Aallartipput. Aallartiffigivaat 1 meter 37. The junior girls has just started. Junior girls pigialerput taakkua. Alaskan high kick is what you're watching. Alaskan high kick. Massakkut nukappiaqqani angutini inuusuttuni takuneqarsinnaavoq Jens Paaviat sungiusaasumininngaanniit siunnersorneqartoq qanoq iliorluni pitsaanerpaasanersoq. Tassa kisianni qummut tikkuaqqatissavaa, qitsuk taamaasilluni aamma tamaat sukassagami, periarnissaminut nukissaqarneraluni. Imaluunniit tikkuaqqanerminut qummut qanittunnguugaluarpaa sukkasuukkulummik tukersisaraluarpoq. Uppatini qummut nassaarnerusinnaasuugunik angusinnaakuttoorpara. Tatusaaneqarsinnaavoq tunnermi. Tunnermi timi qanoq oqitsigisumik tukerseriarsimanersoq. Nipitaanna nipituukkulummik taamaasinersoq imaluunniit nipaqanngingajatsimik tunnersoq. Pingajussaanik Jens Pavia iluatsinnagu. Aamma arnani inuusuttuni pingajussaaneerluni peqataajunnaarpoq. Pingajussaaneq eqqornagu. Arnani inuusuttuni tukerseriartussanoq. Una niviarsiaqqani mikivarartigaluni teknikkiginnermik kusanartukulummik tukersisarluni pissittarpoq. Angutini inuusuttuni aappassaaneerluni eqqunngitsoorpaa pingajussaanillu taava periarfissaqalerluni Albertaminngaanniit. Niviarsiaqqani inuusuttuni periarami aamma isikkani tassani atorneqartussaagami, palitsertartutut, putukkut siumut tikkuartillugit siaarlugit. Taava nikerfanitut isikkua soorlu alliisanngorluunniit isikkat inissisimappata pukkinnerulertarami attorsinnaasaq aamma taamaaserput. Aamma aajuna nalinginnaasukuluusarpoq unammeqatit tamarmik assammillugit imaluunniit high five-ilaarlugit, dommerillu assammillugit pissuserissaarnermik takutitsinerusarput. Taavalu unammilluarnissaanut kissaassinerput. Taava arnani inuusuttuni. Arnani inuusuttuni nukappiaq angutinilu inuusuttunilu portussineq ataaseq 5 centimeter pisassooq. Massakkut aamma perialerpoq angutini inuusuttuni. Paatu Amundsen. Ai. Timaat ammooqqanermik, timini qummut kivinnginnamik isigaa sukkasuumik tukerseriaraluarpoq. Taava uppatinit Tittuviilip unammisartoqataata angutininngaanniit nassuiaappaa qanittut uppatini qummut kivissanerai. Aamma tassani Alaskan high kickimi periarfissaq 3 minutsit. Ai. Tassa ateqqissaaneq pigaluarpoq. Qanittuaraagaluarpaa. Qaninnerulaartuuguni tukersimassagaluarpaa una 1 meter 52. Junior male. Ja, 1 meter 52. Ai, aamma taamatut naasiit. Unamminermi peqataajunnaarpoq. Paatu Amundsen. Niviarsiaqqani massakkut periarteq oqitsunnguamik tukerseriarpoq. Tassa arnani inuusuttuni massakkut periarteq. Oh, yes. Siullermeerami uppatinik nassannginnamigit massakkut qummut pigamigit oqitsunnguamik tukerpaa aappassaanneernermi. Angutini inuusuttuni massakkut perialerpoq Andreas Anta Johansen siullermeerluni perialerpoq. Taavalu Antap periarnera isigaa kusanaqqissaartumik inissisimagaluarpoq tikkuarlugu qummut uppatinik tanassannginnamigit, immaqa pinnarsinnaagaluarpoq qaqeqattaartumik uppatinik kisianni ila timini nassartissaannginnamigit taakku suli eqarnarnerisiamut qaqeqattaartumik nusut. Taamattaasaqattaarpakka. Taakku tamassuma nalaa qummut periartinngikkaanni appasittunnguusinnaagami tassami pisinnaasaq. Appasequtaasarnermik tassa taakku qummut nassaraanni, qummut tikkuartikkaanni pisinnaasaq qummorujussuaq pilertarami. Antap massakkut 3 minut periarfissaa atorluarnissaa sungiusimanerillugu piareersarpoq. Ai. Qaninnerugaluarpaa aatsaagin Antap tukeriakkani. Taava suli timaa uppatai naqqasippallaarami. Inuttaa takuneqarsinnaavoq aamma pissangasoq. Kisianni eqqissisimaniarsarilluni iliuusissanik eqqarsaatigeqqissaarlugit. Anta massakkut pingajussaaneernissaminut piareersarpoq. Pingajussaat taakku periarneq kingulleq. Tassa taanna aalajangiisuusoq ingerlaqqissanerluni portulineranut imaluunniit unamminerminngaanniit piissanerluni. Qanigaangagaluarami. Massakkut timaa ajunngitsumik inissisimariarluni isigai tikkuaqqannginnamik. Tassa taanna attunngitsuussutigivaa. Arnani inuusuttuni Ruslandimi ungasippallaarlugu eqqunngitsooqattaarami isigaalu tikkuaqqanani siumut. Ja. Ungasippallaarami massakkut pingajussaaneernermini attortarpaa ingerlaqqilluni. Tassa nukappiaqqani angutini inuusuttuni kalaallit tamarmik pingajussaaneerlutik una aallartiffik 1 meter 52 attunngitsoorlugu ingerlaqqinngitsoorput. Aamma Alaskan high kick taanna sungiussagassaavoq. Una assaq natermiittoq. Assaq natermiittoq timi tamaat oqimaassusaa paarilertussaagami taava misilittagaqarfigisimanngikkaanni, tassa ingerlaannaq qasitilerneqarsinnaalluni taamaakkami aamma pingaaruteqarpoq. Sungiusarlugu aallartinniaraanni pukkissiminngaanniit teknikkia ilinniaatigalugu taava nukiit aalajangersimasut natermut taakku tunngasut timimik paarsisissat nukitai sungiusarnissaat nukkassarnissaalu taava stabilisererlugu. We're going to our second round now for the Alaskan high kick for both junior girls and the junior boys. Tassa oqaatsi. Taakku uuttorartorujuk, Alaskan high kick-tut makkunneqqaat angutit arnallu. Tassa oqaatigivaa niviarsiaqqallu nukappiaqqallu portusipput tamarmik aappassaaniilerput portussutsimut. Taava 5 centimeterinik qaffakkiarinik. 1 meter 57 inuusuttuni angutini. 1,57. Taava arnani inuusuttuni 1,42 aallartissutigivaat. Aallartipput.